Malawi Today. Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, chigawo cha kumazulo. Programu yathu imene timayicha nkanga zaona amalawi ambiri akhala kudandaula, komano ndiyamike koposa nonse amene mwakhala mukundimbira matelefoni kuyankhulana nane kuti mudziwe kunena kuti kodi ndili bwanji. Inetu ndili bwino amalawi konse kumene muli, kungoti panali zovuta zina zimene zakhala ngati zatiphinja, komabe ndati ndizikakamize kunena kuti nanga tipange bwanji. Zatigwera zatha, komano ndati amalawi tiyankhule ambiri akuti Comrade Ntanywa ripoti tulatuluka mukutipo chani. Amalawi ripoti latuluka, tonse talimva, ndiye timve, ndikufuna mumve kunena kuti kodi a president anauza anthu chani amene anali kuchikangawa lero pa Limpopo FM. Ndiye tione aja apereka ripoti yaja, akamva ka audio kamene kaka mitima yawo ikhale bwanji. Ripoti limene alipanga akubanja kwa Chakwera, akubanja kwa Chakwera, achimwene awo, ankolo awo, anti awo, agogo awo, ambuye awo, anakhala pansi ndikupanga ripoti limene lija. Amalawi chimene ningakuwuzeni ndichonena kuti ripoti lija mmene amalitulusa choyamba tinene kuti mukumbukira Malawi kunena kuti Commission of Inquiry mmene inakhazikitsidwa Commission of Inquiry ja chifukwa amalawi timavuta, chifukwa chonoti amalawi timafuna tipite pa msewu, chifukwa chonoti akanatha kupanga manyazi anaganiza zolengeza mayina oti apange Commission of Inquiry. Ndipo mmene amalengeza mayina aja ripoti limene tikunenali anali atalitulusa kale, atalipanga kale. Kulengeza kumene amalengezaku Commission of Inquiry imangobwera kungokwanirisa komanso kuti amalawi atiphimbe m'maso. Ndiye ngani ndionena kuti Achilima anaphedwa ndi Lazarus Chakwera, Achilima anaphedwa ndi Kenneth Kaleng'oma, Achilima anaphedwa ndi Mayolamu, Achilima anaphedwa ndi nduna ya asilikali Halen Kandawire, Achilima anaphedwa ndi Richard Chimwendo Banda, Achilima anaphedwa ndi Akolini Zamba. Chisanane mobisa, chilungamo chioneke. Mwamva mene ripoti lija akunenera akuti president wa dziko zonena kuti vice president wabwera ku South Korea iwo samadziwa. Funso limene ndikufunseni amalawi ndi chifukwa chani anatenga 5 miliyoni ndikuwapasira Achilima kuti akapepesere kumaliro. Chilima amene anampasa 5 miliyoni, Chilima yake nduyu anamwalira pa ngozi ya ndege kapena ndi Chilima wakukasiya amene anampasa ndalama imeneyi kuti akapepese kumaliro. Mukhoza kuona ripoti lawo limene atulusa a Commission of Inquiry akusikola akuyankhula zonena kuti pilot Flora
sana ziwe kunena kuti nyengo sinali bwino. Amalawi, kodi munthu amene akanamuza pilot kuti nyengo sinali bwino, kodi mmesa anali aku airport, kodi mmesa anali aku meteorologist? Chakwera, don't fool us. Whether you like or not, you shall answer all these things. Akuona ngati akuthawa Chakwera. Ndipo Amalawi ndofuna ndikutseni kunena kuti atulusa ripoti ili ndicho linga Amalawi tibalalike, tisiye kuganiza zicha tazipeza kukanengo zicha, tizisiye zimene zicha, komano nao tikale concentrate pa ripoti lao la Bozali. Ife Amalawi sifa Amalawi a 1964, ife ndife Amalawi anyuani anyonyo, new generation. Tinanena MCPC kuwina, whether wina afuna asafune, MCPC kuwina. Kungo mupachiri makuja, you make a big mistake. Ndikamane nazonena kuti ndizakumalizana MCP, ndizakumalizani. Mwaimva audio Achakwera anauza anthu amene anali kunzuzu kunena kuti apeni amalizeni. Anthu anafusa tipachire malkai kapena onse. Kunena kwake anali chani? Akuti yayi mungopa onse kuopa kuti zinthu zizaululika. Siku limene ndizatambasule audio iyi ndangofuna ndingokulawisani ino a commission of inquiry muziwe zimene zinachitika ku Chikangawa. Ndipo Achakwera anatuma anthu 7 akuti Achilima anafera mundege. Amalawi makhulupirira zichani makuuzani kunena kuti akaponda mgaga anakwera mundege ndi mankhwala awo amene anagatenga kugana ndikumanyenerera kuti anthu aja afoke. Iwo aja ndikupeza danga ndikuwapha anthu aja. Simakhulupirira akunena kuti anthu anafera mundege. Chakwera ndiwe woipa kumwa magazi anthu, kumwa mikozo, komanso kumwa malovu anthu. What a shame! Kunena kwake akuti kunali nkhalango yokwitima. Amalawi amene akudusa mu msewu kugwiritsa ntchito minibus, kugwiritsa ntchito bus, akumatha kuona pamene panakwera ndege. A Valentino Phiri, nkhalango yokwitimayi yachokera kuti? Munamkakamiza Chilima kukakwera ndege pamene Chilima mwini wake amafuna kuenda pa galimoto. Chifukwa chani munamkakamiza Chilima kuti akakwera ndege? Because munali kale ndi plani yofuna kuthana ndi moyo wake. Ndewero a polisi amene anayamba kufika pamalo anaba 5 milioni imene imafuna ikaperekedwe ku chipepeso kwa akasambala. What a shame!
Tinauzidwa kunena kuti black box inasungidwa malo abwino. Lero tikuuzidwa zonena kuti black box kunalibe. Chifukwa chani lero kungulolelana wambe mwakaikako asilikali ambirimbiri kumalondera black box. Ulendo wa kuchikangawa, ulendo wa kumzuzu unali wa 45 minutes. Ndipo mafuta analimo ngati ndege inagwa bwanji sina yake. Chakwera